Bi un-e lahai harassment ajoine lasi angbong along bon chek dolong laso pit khuli pen up to non an anta alangliphan ke pharo hini an hisap ke la Sarthe Kramsa aphan ke Forest Board Chairman pen ke pipon bomlo nelitum. Lasi alam abang ke alanglitum keklem abang ke lake totally chokche. Lasi laso apot, laso illegal ranger abang 300 lapen board chairman 500 kirung pon lapen challan, per challan along signature aphan ranger abang 1000 si en laso aputhak nelitum abang chechak un-e si nelitum tumi Kheroni kiba, Kheroni PS along. Nelitum 23 arni along abang ke, first nelitum Karbi Anglong CEM alangli aphan nelitum ning chethe dokok si alangliphan nelitum complaint letter pidam, nanglitum aphan paklangpo. Complaint letter nelitum pidam council along si dam lasi alangli nelitum monit ke-ong gathering angno si nangchechakdun. Lason illegal jongsi ahok nephan khub nangpidun, nete neli action en back pusi alangli final decision nangpidun. Lasi nelitum ning theo, lapen dothulang, laso aphi nelitum next arni lo lake, 24 arni, 24 arni nelitum mane laso kachechak un-e si nelitum la Sarthe Kramsa lapen Noyon Nayok lapen range officer in charge Harsing Kramsa aphan nelitum alanglitum bangthom aphan tame FIR pidamdetlo, lasi non FIR pusitame alanglitum aphan case register etlo. Lasi laso aputhak Sarthe Kramsa abang patumi evening apor ahut press meet kehang do, Kheroni From IB along alangli press meet kehang do. Alangli lasonsi ningje dak Sarthe Kramsa. Mane neli, ne Sarthe Kramsa sand mortar supplier Birmol Engleng along jongsi sikai sibak neli kechodun dokok approve do pulote pen na Birmol Engleng angno amatsi neli, Birmol Engleng angno amatsi neli board chairman ta chi-resign detji lapen party along pen tame, BJP along pen tame chi-ut bubi pu. Nangli chi-ut atum dote non vang neli along voice record nangli neli along tangka nangdimang lapen tangka neli along pen ko-an nangke kona voice record neli non do. Lapen media all do, alanglitum aphan non pilap po laso voice record. Lasi Sarthe Kramsa nangli dom do pulote non apor nang-ong nelitum 2 hours nang-ong ida. Nangli resign ya dom do ada. Jongsi do pulote non vang oi. Lahelo final lo. Nangli open challenge mati open challenge vang oi. Nelitum along non ranger ko-ansi tangka nangke-en ma, lapen nangli ko-ansi tangka nanghang ma sob neli mobile along record do, nelitum anuttin along ta do thailo non ke. Lasi nanglitum aphan media atum aphan pachini ingtung abang lake helo. Nelitum la non press meet dovai ahut neli malomso pulote nanglitum aphan la Sarthe Kramsa tangka kehang la totally Neli pen aklengchet, nelitum kam klem rapet, mohol klem rapet, neli nanglitum aphan pachinilo, neli ison alam Sarthe Kramsa aphan karju kangtung neli ahin pen. Neliphan nangkebir komatlo, aki-ik ma, akelok ma, anu tong do ma, amek tong ekbitri ma punai pu. La monit a sense organ chinine ma. Hala abong lo kethekthe utong lata lo charlile dat ma. Monit a sense organ lo chinine, amek konatlo, anu kedo konatlo lahai chinine, ami apu chinine. La social media platform lason kaningje. Alangli kaningje ai a-ot kali. Lapen ningsong alam neliphan nangpu, neliphan nang challenge. Neliphan nang challenge alam abang ke Kheroni ke mohol pulote neli anset lang royalty kipi. Neli royalty clear det aphi anta neli kam klem long nang sang mo pen. Pedang alam details nangthanlo. Neliphan nang challenge alam ke kopilo, alangli board chairman ta ho. Sarthe Kramsa. Neliphan jongsi approve pine isi dak jongsi ne poisa Birmol along pen kehang ba kaningje do pulote, alang social media platform si kaningje, ne, neli dung vangsi alangli Forest Board Chairman kalite alang pima asai keklem an adim sitame chi-resign dei pusi alangli kaningje. Lasi alangli alam ko-an ahok le. Lasi Karbi Anglong arat atum lata chini ingtung, ako neli jongjong chini ingtung. Alangli ko-an chobai thek ma. Lasi chonghong prong lo alangli answer nangpi aphan. Tuliram along amendment ta point nangtum poisa kehang son do. Kechengsi ke lapulo, alangli dak nelitum ning chethenei, nelitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir. Alangli amen kehum pensi Kheroni Southern Range along vangsi hala alangli bong hala Harsing Kramsa, alangliphan contact si nelitum aphan nangpangrumlo. Nangpangrum pen kisuman alam klanglo, kechengsi CEM sir alam keklang rok abang ke, je neli ke management nang athai do, neli board chairman apot pusi pu ha. Amat CEM aphanta manage nangji pusi kipu. Amat nelitum question arise lo. CEM le kosonsi dumper isi isi le kosonsi nangkehisap dun apor kedo apot. Alangli an akabiji, an akam keklem kedam keme. Laso alam nelitum question arise le. Jongsi ahok pulote nelitum council damsi, chetong damsi, nelitum arjupo. Ako nelitum a-CEM ke lason kali. Alangliphan pulo ha. Amat alangli chephere duklo. Ram dak nang hang CEM amen pen. CEM amen pen kechengsi ke 500. Aphi alang chephere duklo si, aphi nelitum aphan chang.